Les tirailleurs sénégalais et les tiraillés marocains, une fable moderne par Yvan Chaupi. Allah n'est pas obligé d'être juste dans toutes ces choses ici-bas. Amadou Kourouma. Allah parfois n'est guère tenu d'être juste quand le sort des hommes s'avère âpre et robuste. Mais l'homme doit rester debout quand tout vacille, car la dignité seule dans le noir scintille. Dans l'arène de Rabat, le peuple grondait, sans jamais reculer, les lions s'affrontaient. Les uns tissaient des passes comme de la soie, les autres battaient l'instant où le destin ploie. Ils venaient de Dakar, des plaines et des villes, tirailleurs de foi, solides dans les périls. Leurs pas portaient l'honneur que nul vent ne renverse, et leur regard tenait la droiture des traverses. Ils venaient du Maroc, des remparts et des dunes, fiers gardiens d'un pays forgé par les fortunes, qui depuis 50 années guettaient ce trophée, et leurs yeux nourrissaient l'espoir longtemps sculpté. Et parmi ces deux camps apparurent deux astres. Sadio, sage au regard dont la douceur éclaire, et Ibrahim, enfant roi trop sûr de sa lumière, dont l'air traçait déjà les lignes du désastre. Le match progressait lourd, sans un signal certain, où chaque souffle pèse et répond assassin. Le destin observait sans nullement statuer, ne sachant quel lion il voudrait emporter. Le Sénégal crut voir jaillir l'éclair suprême. Le stade retenait son souffle et son emblème. Mais l'arbitre siffla l'instant brûlant encore, tandis que les lions hurlaient leur désaccord. Puis soudain, un contact devint faute et sentence, et l'arbitre hésitant fléchit dans le silence. Son regard se perdit loin dans le feu de l'enjeu, comme si l'action même échappait à ses yeux. Brahim, ayant déjà flairé la bonne affaire, somma l'arbitre en proie à un doute ordinaire. Tel un prince impatient d'un trône trop lointain, d'extraire de la VAR le sceau qui rend souverain. L'arbitre, homme de chair, s'effaça sans un mot, et la VAR imposa son règne sans écho. Alors que s'étirait le souffle des instants, un pénalty fut acté. Quel coup de tranchant! Le Sénégal plia sous le poids de l'effort, tandis que le Maroc reçut l'appui du sort. Alors les lions gravèrent une ligne sacrée, frontière où justice ne peut être brisée. Ils quittèrent l'arène, non pour fuir le combat, mais pour dire à la nuit que l'injustice est là. Leur silence pesait plus fort qu'un cri de guerre et fit trembler le stade comme une âme en colère. Mais un peuple qui dit non, c'est aussi dire oui. Sadio parla longtemps aux anciens réunis. Il jaugea les colères et les vents de la peur, puis déclara d'un ton qui transperça l'ampleur. Que vaut une victoire si elle n'est juste? La lumière s'éteint là où l'ombre s'incruste, car nul souffle divin ne bénit l'imposture, et la nuit se referme au pas des âmes dures. Mieux vaut perdre debout que gagner à genoux. Les lions revinrent pour vaincre leur courroux.
Le stade en rute monta comme un appel du monde, mais la ligne rouge, elle, demeura pure et ronde. Alors Brahim surgit, beau comme un roi de fable, le ballon dans les mains, sûr d'un destin aimable. Il embrassa la balle comme si c'était sa mère et tenta la panenka, trop courte et légère. Mais l'orgueil est un verre qui se brise en éclats. Et Mendy, grand gardien, referma bien son bras. Brahim tomba soudain dans l'eau de son image, comprenant que la gloire exige davantage. Puis Papegay s'élança, tirailleur de lumière, et frappa droit et fort comme on tranche une pierre. La balle ouvrit la nuit comme un appel de Dieu, et la lucarne prit le verdict victorieux. Le peuple se leva comme un seul cœur ardent, et la vérité, elle, s'éleva dans le vent. Sa splendeur traversa le mystère et les pierres, et fit vibrer la nuit d'une clameur entière. Ainsi les tirailleurs décrochèrent leur Graal face à nos tiraillés sous peine capitale. Retiens donc ceci, toi qui chemines en paix. La vérité point là où la justice naît. L'orgueil déchoit les gens trop haut pour leurs racines. La dignité secourt les peuples de leur ruine. Car la lumière ne s'offre à ceux qui la clament, mais à tous ceux qui la défendent de leur flamme.